Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы, онлайн ужуражылга силер шупту таныыр чадавас боор силер, Али Күжүгет. Бо үеде Тывада чурттавайн турар. Али дээрге кымыл дээрге, математик база iOS дээрге программалар кылыр, компьютерге дээрге программалар кылыр специалист база оон ыңай лингвистический волонтёр деп каан социал четкиде арныңарда. Ол чүү дээн ирги, Али? Экии, бир дугаарында бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтирдим. Че, силерге база четтирдим. Харын мында лингвистикага хамаарышкан ажылдар хөй аан. Бо сөөлгү 30 чыл иштинде бо делегейде аңгы-аңгы чурттарда, аңгы-аңгы чоннарда ол дылынга хамаарыштыр чурагайжыдар ажыл көвүдей берген. Аңаа хамаарыштыр аңгы чаа мергежилдер тыптып келген. Чижээлээрге, компьютерная лингвистика деп ындыг мергежил бар аан. Ол талазында компьютер сайгарар улус, оон дыл сайгарар улустуң аразында ындыг ажыл дийин. Ам бо Россияда болза ол ындыг мергежил харын бичии озалай-даа болза кээп турар аан. Мында Россияның ындыг компьютерная лингвистика дээр талада кижилерни таныыр мен, улустар база боттарының дылынга хамаарыштыр хөй ажылды чорудуп турар. Бис тывалар харын ол талазы-биле ындыг чаа-ла хөделип турар бис аан. Ынчангаштың мээң бир күзелим дээрге Тывада бо лингвистикага, дылга хамаарышкан ол мергежилдиг кижилеривис бо компьютер талазында ажылдарын база хүлээнип ап, сонуургаар болза эки. Ында эртем ажылы кылып болур азы дылга хамаарыштыр хөй-хөй ындыг солун чүүлдер кылып болур аан. Чижээлээрге, шупту делегейде кижилер аттарының тывалап, тыва дылга канчалдыр адаарыл деген хевирлиг ындыг база тургузар аан. Ындыг хевирлиг ажылдар эңдерик, үүрмек-үүрмек. Оон чижээлээрге болза дылдың парадигмазы, доо ол очулгалар чыындызы дээш. Кылымал угаан-биле очулдурукчу дээрге чүгле орус-тыва дыл кырында эвес, тыва дылда янзы-бүрү мындыг демаан чогаалдарны-даа болза, кандыг-даа дылдарже очулдуруп болур бе, кажан-кыр дылче очулдуруп болур? Сактырымга ынча дээн ышкаш. Шын-дыр бе? Амдыызында бис чүгле орус-тыва фразалар чыып турар бис. Дараазында өске дылдар кожар дээрге база тускай ындыг алгоритмнер азы модельдер дээр аан. Ол чүү дээр, кылымал угаан модельдери, аңаа хамаарыштыр бо тыва дылга өске дылдар-биле холуур модель херек аан. Амдыызында ындыг модельдерни бис көрбээн бис. Харын модель бүрүзү дыка нарын, амдыызында дыка хөй технологиялар чеже-даа эки кылдыр көргүзүп турар, четпес чүүлдери хөй аан. А мону бо чоокку чылдарда дыка дүрген сайзырап турары-биле саадавас бис. Келир чылын, чижээлээрге, келир чылын ону безин кылып болур апаар бис аан. Ам эң-не бо ажылда эң-не берге чүүл дээрге, колдуу кезии бо бистиң ажылывыска улустар шоолуг бүзүревес аан. Чижээлээрге, чиг деп бодаар, харын ийе, шын, ынчалза-даа көрүп тур бис. Ажыл, механизм ажылдап турар аан. Ам бистиң кол четпес чүүлүвүс дээрге бистиң ол очулгаларывыс саны эвээш болуп турар аан. Ам шагда-ла бис бо ажылды акшаландыргаштың мынчалдыр кылган болза, шагда-ла бо этапты эртер турар бис аан, базаны эртер турар бис. А өске дылдарны көөр болзуңарза, чижээлээрге, башкир дылда болза Алиса ышкаш ындыг колонка башкир дылда тоолдар чугаалап турар апарган аан. Ырылар ырлап, тоолдар чугаалап, мында башкир дылда бижип каан сөзүглелдерден номчуп берип турар апарган аан. Оон бир кижи номчуп каар бе азы чок болза база кылымал угаан номчуптар бе, кандыгыл? Ийе, кылымал угаан номчуп турар боор. Угаан номчуптар де. Силерге ынчаарга бо Яндекс очулдурукчу ол бе? Бичии өске. Мында Россияда специалисттер, аңгы-аңгы специалисттер бар аан, бо боттарының дылынга хамаарыштыр. Ол улустар колдуу кезии программисттер, чамдыызы доо филологтар катчып алгаштың, ынчалдыр бодунуң талазын кылып чоруп турар аан, хостуг иезинде. Кандыг-даа компания ол улустарга акша бербейн турар, боттары кылып чоруп турар. Ам харын гранты тывар болза, экизи ол. Чамдыкта ол, чүү дээр ийик, республиказы эки акшаландырып бээрге, ол дыка дүрген сайзыраар. Чижээлээрге, татар дыл шагда-ла ол фразалар очулдуруп, ооң соонда татар дылга фразаларын номчуп турар турган аан. 2000 каш чыл, 17 чылда чоор бе, номчуп турарын көрдүм мен. Көрүңер даан, кайы хире озулуп турар-дыр ийин. Ийе, 6 чыл, 6 чыл бурунгаар-ла турган чий. Ийе, оон саха чон шагда-ла бо очулга ажылындан, сая ажыг очулгаларны чыыр дээштиң, дыка хөй акша үндүрген аан. Бир сөстү азы фразаны очулдурар дээрге, ам 20 рубль чоор бе, ол хире кылдыр очулдуруп турар аан. А бисте болза, бис оода-ла 2 рубльдан чыып көрээлиңер дээштиң, арай деп чадап турар бис. Ам бодап турарымга, бир даазында эки ол аан, боттарывыс чогум ынчалдыр базым-биле чедип ап болур бис аан. Ам акшаландырыышкын дээри колдуунда сеткилдиң ажылы чей. Сеткилдиң, чүү дээр, айтырыы аан. Силер тыва дылыңар кайы хире ынак силер, күштүг силер. Ол акша, чүү дээр, акша-биле дузалажыр деп бодазыңарза, бис, чүү дээр, кылып турар ажылчыны айтып бээр бис аан. Бо очулдурукчу 5000 очулга кылып каан, ол кижиге акшадан бериңер дээрге, мен бадыткап бээр мен, ол кижиниң ажылдары кире берген дээштиң. Ынчалдыр база дугуржап болур бис аан. Ам амдыызында бо айтырыгны бис шиитпирлээр деп болуп тур бис. Канчалдыр эптиг, азы дуу ол акша чыггаштың аңгы, чүү дээр, фондудан акша үлээр бе дээш. А бо хүнде ол онлайн очулдурукчуда, орус дыл очулдурукчуда каш сөс бар ирги? Амдыызында сайтче кирер болзуңарза, ында бижип каан, переводчик бета деп каарза, 200 000 хире ол хынап каан очулга бар. А бо чылын база немей 100 000 хире хынаттынмаан очулгалар киирип каан. Бо дээрге бистиң ол эртемденнеривистиң, оон аңгы бот кижилерниң ажылы. Ынчангаш бо ажылды 100 000, немей 100 000 очулганы бис ам хынаптар болза, база эңпи дорт очулгаже кирер, оон бис хынап каан очулгаларны кылымал очулдурукчуже база көжүрүптер бис. Ам чугаалаар болза, 33 хуузун бис эрте берген бис. Оо, ам-даа 67 хуузу ам-даа бар ши, ийи катап хөй шей-ле. Ам кылыр ажылдар аан. Ол дээрге ам чаа сөстер база-ла бистиң ам бо хүн бүрүде бистиң амыдыралче кирип турар аан. Чаа өске дылдардан кээп турар сөстер дээштиң база хөй дийин але сөөлгү үеде аан. Оон аңгыда бо сөөлгү үеде көөрүмге, алтай клавиатура, алтай дыл кырында клавиатура, клавиатура дээрге очулдурукчуда көөрүмге баскыштар деп каан. Бир дугаар көрдүм база бо хүннерде. Ам чогум демги кылымал угаан-биле очулдурукчуда ол сөс амдыызында чок чорду але. Бо алтай дыл кырында клавиатураның баскыштарының дугайында бичии чугаалап көрүңер ам, кайы хире үр ажылдаан ирги силер? Чүге алтай дыл кырында болуп турар ирги? Мен баштай тыва дылга кылып каан мен. Баштай Android-ке тыва дылга кылып каан мен. Мында аңгы-аңгы эштерим бар, ол эштерим-биле тыва Википедия бижиирге эптиг болзун дээштиң мындыг херекселдер кылып каан мен. Бир 2012 чылда, ооң соонда 2014 чылда iPhone-га мен бону кылып каан мен. Microsoft-ка база бо Мари специалист-биле база кылып каан бис аан. Коми лабораторияга. Бо Microsoft-ка, чүү дээрик, бо хуу компьютерге улустар бижиирге эптиг болзун дээштиң, эптиг клавиатураны кылып каан бис. Оон ол ажыл соонда харын өске дылдарга чоп дузалап болбас мен дээштиң боданган мен аан. Дараазында чаартылга ажылы үргүлчү нарын. Черлерге бир хевирни кылып каарыңга, элээн үе болган соонда баскырай эгелээр. Компьютерниң азы телефоннуң, чүү дээрик, негелделери көвүдей бээр, ол кылып каан ажыл база баскырай эгелээр. Чеже-даа катап чаартка мен база ам-даа бо тыва дылга база чаартыр болза эки, чаартында частырыглар көстүп эгелээн. Харын бо кандыг-даа дылга тааржыр кылдыр ындыг ажыл кылып эгелээн мен. 2018 чылда чоор бе? Оон шуут чамдыкта чалгаарай бээр-даа турган мен. Улустар ындыг кончуг херек чок-даа ышкаш, чамдык улустарга бодап турарга, чүү дээрик, сонуургал айтырбас-даа боорга, харын, че, харын дээш, таваар кылып чоруп турар мен. Оон алтай дыл кырында Википедияда ажылдап турар угбайлар дээштиң ындыг херексел турган болза дээрге, мен тураш кылып бээр мен дээн мен. 2000 каш чоор, 21 чыл чоор бе? Оон тура дег үреште бо чалгаам аайы-биле өске ажылдарга чардывышаан, ол ажылды дег үреште кылып кээн, 2 чыл иштинде кылып кээн. Даже харын бичии хосталай бергештиң, шупту ажылдардан бичии чүдер оожура бергештиң, алдай таналдай үндүрүп каан мен клавиатураны. Бодап турарымга, мындан шаблонун өскертиптерге, өске дылды база кожуп болур бис. Хакас, башкир, дыл, кандыг-даа дыл хереглеп турар. Мында кезек улустар база айтырып эгелээн. Меңээ, мээң дылым база кылып көөр силер бе дээштиң. Мындан чагыдып эгелээн. Ам бичии хостуг апаргаш, база кылып берген мен. Меңээ болза, мээң ажылымга-даа, анаа ниити черле бодумга-даа дыка херек чорду онлайн ол орус-тыва очулдурукчу аан. Анаа бо интернеттен ажыдып алгаштың, телефонче салдынмас-тыр, мен ону салып чадап калдым мен. Салдынмас-тыр. Оон аңгыда, Али, бо «Миллениум» деп төлевилел кылып турар силер але, ол төлевилелиңер бо хүнде ам кандыг чадада чоруп турар ийик? Ийе, «Миллениум» доозулган августта. Ында ам 40 ажыг хире чоор ажыл бижиттинген. Ында чамдык улустар эки ажылды кылган, чамдыктары шуут хүлээр арга чок бижээн. Ол мөөрейни харын чедир болдум аан деп чугаалап болур аан. Бир даазында харын Википедияга бо амгы үеде бичии нарын айтырыглар чоруп турар. Билир ыйнаан силер. Амдыызында бистиң дылывыска болза хамаарыштыр кандыг-даа бергедээшкиннер чок аан. Бис ажылдап турар бис, ол билиглерни номчуп ап болур силер, кандыг-даа артык чүү дээр. Колдуу кезии бистиң темалар силерге ол улустарның биографиязы, кижилерниң намдары, ол география черлери, эртемге хамаарышкан ындыг материалдар. Колдуу кезии энциклопедияның ёзулуг материалдары. Бо материалдар колдуу кезии биске хөй турар болза эки аан. А «Миллениум» дээри база ындыг дыл бүрүзүнге турар улуг, бүгү делегейде каяа-даа улустарның билир ындыг билиглери дийин. Да, 1000 хире билиглер чыып каан бис. Оларны очулдурар болза, шуптузун тыва дылга бижип аар болза, тыва Википедияның бирги, чүү дээр, ёзулуг энциклопедия деп ындыг чадазын эртип аар бис аан. Шынында болза, ында 3000 ажыг хире, 3500 ажыг хире чүүлдер бар. Ам-даа ажылдаар болза, салдары хөй аан. Оон тыва Википедияның эки чүүлү дээрге аан, бо кылымал угаанныг кылып турда аан. Ында специалистер харын өөредир ындыг этап бар аан, бир этап бар, ол кылымал угаанны өөредирде, ол дыка улуг материал херек аан, ол дыл кырында. Ам тыва дыл кырында четкиде кандыг материал бар дээрге, чаңгыс барык Википедия бар болуп турар аан. Тыва Википедия. Оон өске ындыг курлавыры чок болуп турар аан. Ынчангаштың харын-даа үезинде кылып турар бис. Шупту бо кылган Википедияда бижээн чүүлдеривис кылымал угаанга дыка ажыктыг. Ол кылымал угаан ону көргештиң, мынчалдыр домактар тургузар чүве-дир шын тыва дылда дээштиң. Оон тыва дылда мындыг, чүү дээр ийик, домактар тургузунары, дүрүмнери мындыг дээштиң. Мынчалдыр шиңгээдип аар болуп турар аан. Бо талазы-биле ажыл база дыка дузалыг болган. Ол чок болза, бистиң бо кылымал угаанывыс база ындыг кезек талазы-биле аскаар турган. Чүге дизе өөредир этаптар бар аан. Базаны кииргештиң, оон соонда өөредир материалдар боор. Шын материалдар, шын эвес материалдар дээш база ындыг этаптар турар аан. Ону шуптузун шенээр, ону, чүү дээр ийик, өйлээр ужурлуг. Шын эвес өйлеп турар болза, түңнел шоолуг эвес боор. Чамдыкта шуут бүтпейн баар боор аан. Ынчангаш дыка нарын ажыл дийин. Ол өөредири дээри, кылымал угаан өөредири. Оон аңгыда тыва дылды чурагайже шилчидер дээн. Ол чүү дээн ирги-ле? Анаа мен ышкаш бөдүүн кижиниң угаанынга анаа бөдүүнү-биле тайылбырлаар болза аан. Чижээлээрге, бо Яндекс Алиса бар шээй. Яндекс Алиса чаш улустарга болза тоолдар ыдып бээр аан. Азы шүлүктер кады өөренир. Алисага чеде бергештиң орус дыл кырынга «Расскажи стишок Пушкина „Лукоморье“» дээрге, чугаалап бээр аан. Көрүңер даан, ол чаш кижиге болза, ону дыңнааш, шын адаарын өөренип аар. Ол, чүү дээр, чалгаарын эвес кылыр, кичээлге белеткенип алгаштың, классынга кээштиң, ол шүлүктү Алиса-биле кады өөренип алган шүлүүн чугаалап бээр аан. Өөренирге эптиг боор. Оон кылымал угаан, кылымал үн, ол харын ындыг аңгы-аңгы оюннар ойнаар аан. Чижээлээрге болза, тывызыктан ыт че дээрге тывызыктап бээр аан. оон харыылаар. Ындыг-ындыг ажылдар хөй боор дийин кылымал үн-биле. Ам бир талазында база келир үеде, чүү дээр ирги, өске чуртка чеде бергештиң, бо кылымал угаан-биле, кылымал үн-биле тывалап чугаалап бээрге, чүл дээрге корея дылга, ол Корея чуртка база очулдуруп бээр аан, отельге азы доо чүл дээрге база кайы чурттар-дыр. Чүл дээрге Турцияга чеде бээр-даа болза, тывалап, ол кылымал угаанга чугаалаарга, кылымал үнү-биле туруктап бээр, оон турк кижи ол херекселге кылымал угаанга чугаалаарга тывалап, тыва кижиге тайылбырлап бээр аан. Сеткилинге тааржыр кылдыр тайылбырлап бээр. Ам ол шупту кылып ап болур бис. Амдыызында аңаа хамаарыштыр, тыва дылга хамаарыштыр кым-даа ону кылбаан. Солун чүве-дир. Ынчаарга тыва дылды сайзырадыр дээрге силерниң бо компьютерге программалар кылырындан аңгыда-ла сонуургалыңар болуп турар шей. Ийе, харын аңаа хамаарыштыр улус чедир дидимненмес боорга, ам канчаар. Оода-ла, чүү дээр ирги, эге базымны кылып каар ыйнаан дээштиң кылган. Оон кым-даа, чүү дээр ирги, тускай институттар чедир хүлээттинмейн турар. Ам чигии аңаа чедир, чүү дээр ирги, ам ажылдарны кыла эгелээн, оозу эки. Ам дараазында ол институтче киир ажылдаар болза эки деп бодаар мен. Чүге дизе институттуң чугаалаар болза амгы үениң ажылы дийин. Чүге дээрге шаанда, бодап көрүңер даан, бижик чок турда, ол чүү дээр, чүс чылдар бурунгаар чоннар канчалдыр дылга хамаарыштыр өөренип турган дээр. Баштай ынчалдыр чугаалаар болза, чүгле дыл кырынга ол угаанныг улустар бижип турган, бижиктеп дамчыдып турган. Оон соонда бижип дамчыдып эгелээн, даштарга бижип, чуруп дамчыдып эгелээн. Оон нарыыдап эгелээр аан. Оон чаа херекселдерни өөренип алыр аан. Ол үениң эртемденнери дараазында база ынча үргүлчү кадык өзүп-ле турар боор аан. Амгы үеде болза бистиң филологтарывыс компьютер-биле бо шупту үени сайгарып билир болза, дыка эки боор. Өске чурттарның филологтарын көөр болзуңарза, колдуу кижи ол компьютерге эки парлап билир, оон чүү дээр ирги, мындыг базалар долдуруп билир боор аан. Оон херекселдерин ажыглап билир, ол Microsoft, ол Word дээш ындыг хевирлиг программаларны дыка эки кылдыр шиңгээдип алган боор. Тускай ол телефоннарда программаларга дылын ынаар үргүлчү бир курлавырже киирип-ле турар боор аан. Ооң соонда үе эрте бээрге, ол курлавырга хамаарыштыр кылымал угааны ажылдай бээр. Англи дыл, орус дыл, ол казах дыл, япон дыл, бо шупту дылдар ол этаптарны эртип турар аан. Бис ам хөй чарыгдал чок улустарның ижи-биле дүрген сайзырап болур бис. Ылаңгыя ам бо үеде шупту чүве ындыг бөдүүнчүп эгелээн. Ам бо 10 чыл бурунгаар чижээлээрге орус дылга хамаарыштыр кылымал угаан кылыр дээрге дыка нарын турган, ында ам алгоритмнер безин кылдынмаан, чогааттынмаан, дыка хөй билдинмес, өөредир ындыг базымнары база кым-даа бодаваан бажында. Ам бо үеде шуптузун бодап каан, кандыг дылга кандыг алгоритм тааржырын база өйлеп каан болгаш. Бис ам чүгле шенеп-шенеп, чүгле түңнелге чеде бээр бис ам. Улустарның изин, өске дылдарның изи-биле изеп турар. Али, ынчаарга тыва дылды сайзырадырынга бо хүнде турар чададан бедик кылдыр хөгжүдеринче черле чүү четпезил, чүнү канчаар сайзырадыр болза эки ирги? Бодап турарымга, бо тыва дыл башкыларынга шуптузунга эки телефон, планшеттер турар болза эки. Чүге дизе өөреникчилер ону дыка эскерер боор. А эки телефон, эки компьютер-биле чүге чедип ап болур дээрге, ам бо кылымал угаанны ажыглаар болза, ол башкыларга эптиг аан. Чижээлээрге, дыка хөй ажылдарны компьютер кылып болур апарган чүве. А ол компьютерге башкылар үе чарыдавас ужурлуг аан. Чижээлээрге, оожум компьютерге башкылар дыка үр иштинде аңаа бердип туруп бээр аан. Эми эки компьютерге болза башкылар каш-каш баскаштың, ол өөреникчилер мурнунга ындыг престижи көдүрлүп кээр аан. Көөрге, дыка эки ындыг болуксаар мен, бо башкының эртеми солун-дур деп ынчалдыр көрүп-даа боор ужурлуг. Эртемденнерге база шак-ла ындыг херек, чүге дизе ам бо үеде көөр болзуңарза, бо бистиң кылып турар ажылывыс, ол 1 сая очулга чыып турар ажылывыс база компьютер алгаштыр киирип турар эвес. Ында таблицалар долдуруп турар, ол сайтын ажыдып алгаш, ынаар очулгалар киирип турар дээрге база компьютер кылыр ажыл-дыр. Компьютер тормозталып турар болза, ол ажыл ынаар дыка шаптараазын боор. Оон дараазында чүл дээрге, элээн хөй филологтарывыс харын улустарның күзели-биле болза харын бүткен болза эки аан. Ол улустар компьютер лингвистиказын өөренир болза эки аан. Оода-ла сонуургап көрүп турар болза эки. Чүге дизе амгы үениң филологтары өске чурттарда көөр болза шак ындыг. Бо орус дыл кырында база филологтар ону билир. Ылаңгыя институттарда ажылдап турар филологтар компьютер-биле дыка эки ажылдап билир боор аан. Оон дараазында чүл дээрге, харын ада-иелер ол ажы-төлү-биле тыва дылга шүлүктер өөренир болза эки аан. Ол школа программазындан эвес аан. Школа программазында шүлүктер дээрге чүгле эң-не, чүл дээрге, чавыс, чадаш чей, тыва дылдың эң-не адаккы негелдезин, чүл дээрге, хандырар чер болуп турар. Ам бо ада-иези кады шүлүктер чугаалап, боттарының аразында ындыг эп-найыралдыг болур чугаа кылыр болза эки аан. Чижээлээрге, тыва Википедиядан бо аңгы-аңгы материалдарын номчуп болур аан. Чижээлээрге, бо чүдүр, «Үш булуңчук» деп турар теманы ада-иези кады номчуп болур аан, ажы-төлү-биле. Оон ында Архимедтиң дугайында ол намдарын номчуп база болур. Ол чү дээрик, каучук дээри чүл, ол динозаврлар дээри чүл дээштиң. Ында бар чүүлдерни кады чыып номчуп болур аан. Ында тыва дыл кырынга тургаштың билиглерни чедип ап болур аан. Үргүлчү хүн бүрүде чугаалажып, хүн бүрүде сайзырадып олурарывыс ажырбас шейле. Ынчаарга социал четкиде бо хүннерде, социал четкилерде дыка көвей улустар база тыва дыл кырында бодунуң арнын чорудуп турар апарган. Оон аңгыда тывалап бижер мындыг чүүлдер база хөй апарган аан. Тыва дылдың социал четкиде бо хүнде деңнелин, байдалын чүү деп бодаар силер? Чогум бижиир талазы-биле экижип турар. Бижиир талазы-биле көөр болзуңарза, хөй улустар тыва таналда ажылдап турар апарган. Танал дээрге бо клавиатураны ынча дээр мен. Оозу дыка эки. Чүге дизе колдуу кижи тыва таналда ажылдап турар улустар, көөр болзуңарза, мындыг частырыглар кылыксавас боор аан. Частырыглар кылыксавас, чүге дизе ындыг тыва дылга хамаарылгазы бичии бедий берген боор. Оозу дыка өөрүнчүг болуп турар. Оон дараазында чүл дээрге, хөй улустар тыва дыл кырында аңгы-аңгы материалдар үндүрүп турар, оозу өөрүнчүг. Чугаазы талазы-биле база ниитизи-биле алыр болза экижип турар аан. Ам черле билир боор силер, бо шуут кыскаладыр бижиир ындыг улус хөй-ле болгай. Оон тыва дыл кырынга кажан-даа школага бижип чөрбээн улустар база хөй. Ол улустарның амгы үеде көөр болзуңарза, бичии хаарадап турары база улустар дамчыдып турар аан. Бис школага өөренмээн бис, ам канчаар дээштиң. Боданып-даа тургаш, чамдыкта шуут ада-иезин хомудап, ада-иезинче-даа хомудап турар улустар бар. Ынчангаш амгы үениң бо ада-иелерге дилээм болза, тыва класс деп, тыва класстан ойталавайн, албан ажы-төлүңерни ынаар бижидип ап туруңар. Чамдыкта силерден хамаарышпас деп бодаар силер. Чок, ада-иеден дорт хамаарыжыр. Ооң соонда мээң ажы-төлүм тывалап билбес дээш, ынчалдыр чугаа харын меге апаар. Ада-иези ону үргүлчү харыысалгалыг боор ужурлуг, ада-иезинден дыка хамаарыжыр. Али, көрүп турарымга, силерниң ажылыңар, кол кылып турар ажылыңар дээрге ам программалар кылып турар эле. Ол ажылыңар-биле тыва дыл көңгүс ыяңга угланыышкын ышкаш аан, ам канчап катчы берген ирги чаңгыс кижиде? Ийе, харын дээн чугаалааным-биле мен ам бо программалар таварыштыр күжүм киирип коюйн дээштиң, дыка үр ишти чыдык, ол ында артып каан мен. Харын кылдык кижи чижээлээрге очулдур, ой, чени словарный кылып каан-дыр. Дараазында улуг ажылды кылыр дээрге улус база харын тывылбайн туруп берген. Харын ол улустар тургаштың, программист эвес мен, үем чок, азы мен филолог мен, кылыксап тур мен, амдыызында херек кижи тывылбайн тур. Мен ам аңаа, чүү дээр, бажың киириксейн тур мен дээштиң. Кандыг-даа хамаарылгалыг улустар бар аан. Ам программисттер кылдыр кижи шуут чайы чок, ол боттарының хүлээлгезин кылып чоруп турар боор. Ам нарын берге ажыл дийин, шынап болза. Ону үргүлчү бодап, улустарга харыылап, доо улус тургаштың айтырыглар салырга, черле ону бодап турар, харыылап берип турар мен. Ам кажан тыва ол шинчилелдер институдунга бо ажылды хүлээнип аар болза, мен ам ынчалдыр хостуг бодумнуң ажылдарын кылып чоруп турар мен. Чамдыкта улус мени бо шуут, чүү дээр, үени херек чок чүүл кылып турар, частырыглар кылып турар, недоделка дээштиң чүү деп-даа турар. Ам шынында болза, ийе, ындыг чүве дийин. Ажылдың, чүү дээр, узуну дег узун аан. Ам бир сая очулга чыыры дээрге база чаңгыс хүннүң, чаңгыс чылдың ажылы эвес апарган аан. Ам акшаландырышкын турган болза, очулдурар кижилеривис амгы ажылын чиик када ындыг кыдыынче салгаштың, азы ажылын соонда кылыр деп күзелдиг улустар бар чүве дийин. Ам улустар база халас ажылдаа бээри база меге аан. Ол оода-ла тыва дыл кырында бис ажылдап турувустан чүгле ак сеткили-биле кылдыртыр дээр база шын эвес бодаар мен, чүге дизе бир талазында күрүне хүлээнип алган, билир силер. Конституцияны ажыдар болза, анда хүлээнип алган бис деп бижип каан, күрүне Россия Федерациязының Конституциязында база бижип каан, хүлээнип алган бис деп. Тываның Конституциязында база бижип каан, хүлээнип алган бис дээш. Айтырыг эң сөөлгүзүнде Минфинге кээр ам Тываның. А Минфинде узун таа канчап бодап турар, мен ам муну билбес-даа. Ам улустар ындыкка хамааржыр. Ам бо амгы Чазак баштыңы база муну бодап турар боор. Мен бодап турарымга, бо амгы шактың технологиялар сайзырап турар үеде шуут манавас болза эки. Ам чижээлээрге, бо чылын эрттирип аар болза, келир чылын база дыка хөй базымнар номчуп эгелээр бис. Оон айтырыглар база нарыыдап эгелээр, бистиң очулдурукчуларывыс база шылап эгелээр, чүге дизе ол ажылды бажыңга дег күштүг тудуп турар дээрге улустуң ындыг дүвүренчиг аан, бир талазында тивексинип эгелээр. Ажылывыс төнмейн туруп берди шей дээш, ындыг сеткилинге хомудал артып каап болур аан. Ынчангаш мен ам муну дег күштүг тудуп турар кижи, үргүлчү хомудап-даа турар мен, ам бичии оожургап-даа турар мен. Улустар тургаштың, ийе, ажыктыг чүве-дир дээш оожургап каар. Ам шуут чамдыкта башка анчыг аан, оттуп бээриңге ону ол талаң бажың аарып-ла турар аан. Бир оттуп бээриңге, интернетте бир эвес бижип каан. А бажыңга ажылдавас чүве-дир дээр. Ону бодааштың, харыы бодап, ам ынчаар дээштиң, бодап-ла турар ону. Хууда айтырыг але, бо хүнде кайда чурттап турар силер? Мээң билип турарым-биле, чаңгыс черге үр турбас, чурттар кезип, хоорайлар кезип, ынчаар ажылдап чурттап турар деп. Шын-дыр бе? Ийе, мен ам, мээң ажылдап турар компаниям эрткен чыл өске офизинге чалаан, мен аар чорупкан мен. Ол дээрге Европада, Черногория. Аңаа база солун чер чордум, девискээри Каа-Хем кожуун кире чоор бе. Ол чуртка бичии чурттап, оон Европа кезгештиң, ол кезек чоок аразында ол чөөн чурттарга чер кезип, оон ам бо Американың Каттышкан Штаттарында, ында Майамиде өөредир талазы-биле ында чедип кээн мен. Мен ам аңаа англи дыл оон технологиялар өөренир мен. Келир чылын кылымал угаан дээштиң бо шупту темалар херек апаар. Тывага кайы хире үе-үе болгаштың кээп тур силер? Кайы хире болгаштың Тыва силерге негеттинип кээп тур? Мен үргүлчү Россияга каяа-даа чурттап каапкан болгаштың, мындыг интернеттен көрүп аарым эвес чедер чыды. Улустар-биле долгажып ап, ол Новосибирскиге мен каш чыл чурттадым? 10 ажыг чыл чурттадым бе? 11 чыл. Москвага база элээн үе ишти чурттадым. Бо ажылдап эгелээш, Тывага мен чүгле 2 чыл чурттаан мен. Ынчангаштың бичии турумда-ла доо бо кожуунга, доо кожуунга чурттап турган болгаштың, ындыг чаңгыс черге артар деп чүве сеткил ындыг кирбескен. Чүге дизе кылдыр кижи Тыва дээрге кижилер-дир, сактыышкыннар-дыр, оон культура, бо тываларның культуразы ындыг элээн солун болуп турар. Каяа-даа чеде бээр улустар бир талазында сонуургай бээр, дыңнап турар боор, база чамдыкта айтыртынар боор. Оон харын бир чурттарда шуут Тываны билбес. Мени чамдыкта япон кижи кылдыр бижип алган боор чорду ол кады чугаалашкан улустарым. Мен Россияда мен дээш, оларга элээн эртерге база уттупкан боор. Тускай кандыг-даа улустар-биле чугаалажыр улустарның хүлээп аары база аңгы-аңгы. Чогум кайда шупту чеде бээрге, эки кылдыр хүлээп аар чорду. Ол болза эки. Чуртталгаңарның кол девизи чүү ирги? Харын боданмаан мен чогум, анаа ынчалдыр бодап көөр болза, харын ажыктыг боор ыйнаан, чуртталгага ажыктыг боор, улустарга ховура чедирбес бир солун чүүлден кылып турар болза эки. Оон харын бир албан кызып-кызып, бичии үр чурттаар кылдыр хүлээнип аар болза эки. Чүге дизе үр чурттаар болза, хөй чүүлдү кылып болур. Оон ийе, ажыктыг боор, доо 60 хар ажа бээрге ном бижиир болза, кижи бүрүзүнге ындыг эптиг боор аан. Чүге дизе чуртталгада хөйнү көрген боор, улустар чүүлдерже көрүжү ындыг чаңгыс таладан эвес боор. Ам бодап көөр болзуңарза, дыка хөй улустар чаш улустарга номнар бижип турар улустар дээрге кылдыр элээн назылыг берген улустар боор аан. Ол улустарның чаш улустарга хамаарышкан шүлүктери, номнары, ажыктыг кылган чүүлдери ындыг хөй уткалыг боор. Ынчангаш тывалар хөй узун назылыг чурттаар болза, чүү дээр, бистиң чонувус сайзыраар аан. Амгы үеде көөр болзувусса, тыва кижиниң назыны ындыг Россияда безин эвээш кылдыр санаттынып турар. Ам-даа чуртталгавыстың кылдыр кезээ эмчи талазы-биле шынарывыс бедидер болза эки. Бодувустуң кадыышкынывыска хамаарыштыр. Оон бодап турар чүүлдеривис база эки боор, оон харын улуг арыгаш бис болза, дыка хөй чүүлдү чедип ап болур бис. Билир бис. Ол эң-не база бир берге арга чокка-ла, бис арга чокка-ла, чүү дээр ийик, уран шевер бис аан. Биске ол чүве шуут херек чок, артык. Бисти будап чоруур чүүлдерниң бирээзи ол-дур арага. Ам бир, ам, чүү дээр, девиз дээр болза, ол арага ишпейн, бажын, чүү дээр ийик, камнаар болза эки, кадыышкынын камнаар болза эки. Четтирдивис. Бистиң тыва көрүкчүлерге Али Кежигүттүң бижээн номнары элээн чылдар эрткенде бисти өөртүп турар боор деп идегээр-дир мен. А силерде бижиир чүве база хөй боор, бижиир чүве, солун чүүлдер көвей-дир ийин але. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим, база катап бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдивис. Бир сөстен чугаалап каайн. Бо тыва очулдурукчуга хамаарышкан шупту киржип турар улустарга улуу-биле четтирдим. Бо Тываның күрүне институдунда кезек улустар, Тываның бо шинчилел институдунда база специалисттер, аңгы тускай кижилер, Ондар Чойган, бо хамык улустар-биле чугаалажып турар дээш база улуу-биле четтирдим. Мында техника таварыштыр мээң-биле кады ажылдап турар кижилеринге база улуу-биле четтирдим. Ол дээр Айрана, Давид, оон аңгы-аңгы база разработчиктер, улуу-биле четтирдим. Оон төрелдеримге болгаштың авамга байырдан чедирип каайн.